y Galatiaid dwl. Pwy sydd wedi eich reibio chwi? Chwi y darluniwyd ar gwydd o flaen eich llygaid. Iesu Grist wedi ei groeshoelio? Y cwbl o rwydd am ei wybod gennych yw hyn. Ai trwy gadw gofynion gyfraith y derbynniasoch yr ysbryd, yn tai trwy rando mewn ffydd. A ydych mor ddwl a hyn? Wedi chi ddechrau trwy'r ysbryd, a ydych yn awr yn geisio penadaeth trwy'r cnawd? Ai yn ofar y ceisioch broddiadau mor fawr, os gallant yn wir fod yn ofar? Beth yntai am yr hwn sy'n cyfrannu i chwi yr ysbryd, ac yn gweithio gwirthiau yn eich plith? Ai a gyfrif cadw gwchmynion cyfraith? Yntai a gyfrif gwrando mewn ffydd, y mae'n gwneud hyn oll? Amai fel yn achos Abraham. Credodd yn yw, ac fe gyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Gwyddoch gan hynny, am bobl ffydd, mae hwy yw blant Abraham. Ac mae'r ysgrythyr wrth rhagweld mae trwy ffydd y bydda Duw yn cyflawni'r cenhedloedd wedi pregethu'r efengyl ymlaen llaw wrth Abraham fel hyn. Bendithir yr holl genhedloedd yn oti. Am hynny, y mae pobl ffydd yn cael ei bendithio ynghyd ag Abraham, un llawn ffydd. Oherwydd y mae pawb sy'n dibynnu a gadw gofynion gyfraith dan felltith, achos y mae'n ysgrifenedig, melltill a bob un nad yw'n cadw at bob peth sy'n ysgrifenedig yn y llyfr gyfraith a'i wneud. Y mae'n amlwg na chef neb ei gyfiawnhau ger bron Duw a di-gyfraith, oherwydd y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaeth Dduw. Either nid trwy ffydd yw'r egwyddor y gyfraith, dweud y mae hi yn hytrach. Y sawl sy'n cadw ei gofynion a gaeth Dduw trwyddynt hwy. Prynodd Crist ryddid i ni, oddi wrth felltith y gyfraith pan ddaeth, mwyn yn wrthrych melltith oherwydd y mae'n ysgrifenedig, melltith ar bob un a grogir a bren. Y bwriad oedd cael bendith Abraham i ymledu i'r cenhedloedd yng Nghrist Iesu, mwyn i ni dderbyn trwy ffydd yr ysbryd a addawyd. Gyfeillion, i gymryd enghraifft o'r byd dynol, pan fydd y wyllus, sef cyfamod olaf rhywun, wedi ei chadarnhau, ni cheiff neu beidirymu nac ychwanegu ati. Yn wir, i Abraham y roddwyd addewidion y cyfamod ac i'w had ef. Ni ddwedir ac i'th hadau yn y lluosog, ond ac i'th had di yn yr unigol, a'r un hwnnw yw Crist. Dyma yr oedd yn ei olygu. Yn achos cyfamod oedd eisoes wedi ei gadarnhau gan Dduw, nid yw gyfraith, sy'n 430 o flynyddoedd yn ddiweddarach yn ei dirymu, nes gwneud yr addewid yn ddi-ddim. Oherwydd, os trwy gyfraith y mae'r etifeddiaeth, yna nid yw mwyach trwy addewid, ond trwy addewid y mae Duw o'i ras wedi ei roi i Abraham. Beth yntai am y gyfraith? A gyfrif troseddau yr ychwanegwyd hi i aros hyd nes y bydda'r had yr un a gwnaed yr addewid iddo yn dod. Fe gochmynwyd trwy angylion gyda'r chymorth canolwr. Ond nid oes angen canolwr lle nad oes ond un, ac un yw Duw.
A yw'r gyfraith yntai yn groes i addewidion Duw? Nac ydyw, ddim o gwbl. Oherwydd pe bai gyfraith wedi ei roi ar gallu ganddi i gyfrannu bywyd, yna, yn wir, fe fyddai cyfiawnder trwy gyfraith. Ond nid felly y mae. Yn ôl dyfaniad yr ysgrythur, y mae'r byd i gyd wedi ei gaethiwo gan pechod, mwyn peri mai trwy ffydd yn Iesu Grist, ac i'r rai sy'n meddu'r ffydd honno, y roddid yr hyn a addawyd. Cyn i'r ffydd hon ddod, yr oeddem dan warchodaeth gaeth cyfraith, yn disgwyl am y ffydd oedd i gael ei ddatguddio. Felly, bu y gyfraith yn was i warchod drosom, hyd nes i Grist ddod, ac i ni gael ei cyfiawnhau trwy ffydd. Ond gan fod y ffydd hon bellach wedi dod, nid ydym mwyach dan warchodaeth gwas. Oblygyd yr ydych pawb, trwy ffydd, yn blant Duw yng Nghrist Iesu. Oherwydd mae pob un ohonoch sydd wedi ei fydyddio i Grist wedi gwisgo Crist amdano. Nid oes rhagor rhwng Iddewon a Groegaid, rhwng caeth a ryddid, rhwng gwryw a benyw, oherwydd un person ydych chwi oll yng Nghrist Iesu. Ac, os ydych yn eiddo Crist, yna had Abraham ydych, etifeddion yn ôl yr addewid.